Ha? Tua ciang le upa nu lam nu le upa pa sawn Pasian za le kha buang a gualzawhna na ka thei a. Tua ciang ta khat kem tu kum, kum khat. Kum pawl sawm khat ka kem ni na ci lo lo thu cui ba. Ken cu utan ci ngam nai lo ka hi. Upa nu lam nu a deih penpen khat a cawm, tu kum a cawm ding hi, kum kia sung, 12 months education life a etkol ding hi, one day sang lo thuah kia ding hi, a deih pen khat la ding. Pasian min upa nu ci lai e. Ka mawhpuakna zong cu en tho na a, ka deih pen ci lo in, pastor pa ka cih zat bangin, 20 maw. Amau ka deih pen pen a ka sak dingin, ka pen, gen vangin, a puakna ka ta hi zen in, a puakna ka deihsak tu. Sumit, Tripura pasang kuan, naupang Sumit, upa pa John le upa nu lam nu a sponsor ding un Pasian min in i puang hi. Halleluiah. Amen. Hih tegel banah ding na lai maw. Kei zong kum maw hat ngam nawn lo ka hi, tegel pen he zong le kei zong ki master nang ci dan a ka hi. Yo. Tutul nu, tutul nu, upa pa ka lawi nu han. A cia upa nu a min bata. Upa nu Cing Lun Nuam. Di phai nian. A pasa, upa pa ka lawi nu zong han in, ko zong ka pang ding uh a cia. Upa nu tutul nu, upa Lang Suan Lian lawi nu pe le. A min kum 20,000 in ken education ka pe ding hi a cia. A tham penpen, a ci penpen ama min a koih ahi. Koih tawh bang a dang Pasian min in kei zong hih mi ah naupang kum khat Pasian hehpihna tawh bang cin koih. Meitei pen, papa, Sophia, Sophia Chawme ci ahi. 21,000 something ahi, a class kan cak ta. Ai le, a dang koih tawh bang kei Pasian min in, hih mi ka wife division chairperson. Nun ken khat la vang a cia, Pasian min in a nu, a hoi mi pen ei ye, nang thu hi mai e. A record a hih mi. Le, au ya, khat, a record khat pawl, nang thu. A min khat pen ka hi. Angela Riang, Tripura Mission Field a, ua, Pi Niang Nuam in ang lasa tia in, Pasian min phat in um ta hen. An ma na lai le. Pi a bang ci, Pasian min tawh, hoi mi hi, ung thamen lan, u zo ciang le, an wang ding he o. A min bang an ciang ciang bo. Cing Hoi Nuam, Pi Niangpi, Nu Niangpi, Zomi Colony in, ken ka ken ding hi, kum khat education cia, Pasian min a dang in nai. Pi Tung Thil Muan khat la bang ci, Pasian nasepna, kum khat a ding. Kum nga a bawl ngap uh le hong au thu. Pawl sawm tan a bawl ngap uh a tute uh a kitu suan en ding. Ai zong le kum. A min bang hi. Nem Siam Kim. Nem Siam Kim. Pi Tung Thil Muan te nupa kum khat kem vang. Ko pawl sawm tan ko khat bawl kem vang a ci ci ai khut beng vai e. A dang a ci thei ding um kha ei. Domdo khat hun ka hong. Ma. Te nupa zong kei zong khat Pasian nasepna bang vang a ci nang pai a. A min bang. Khai Lian Thang, Nu Cing Bawi te nupa, ang la sa ua, Pasian min phat in um ei, khut beng vai ei. Nu Hat Nei Thiam, L Zo Sang in, ko zong khat ka kem ding mah cia, Pasian min phat in um ei, khut beng vai ei. Amen, amen. A dang koi tawh bang in um nai. Ko zong khat kem vang cin, Pasian min tawh. Tangval Sian Lun Lal, Kamno Veng in ken zong khat ka la ding a ci a, hoih mi pen. Koi ka bang, a dang om nai. Bang e, kum khat kires a hia. A sekul la kai thei nawn lo, a lawite hong kai, nong aw, sabau ci. Tel pastor khat li leu, Pi Niang Dei te kuan in. Amau a ding a school fee lo a ne ding kum khat ka pang ding a ci hi. Halleluiah. Ite ding a ding a, ne le ta ding a sponsor ding a hi. A dang i um kha ei. I um nawn lo. Halleluiah. Pasian min phat in om ei. Ute le se ding nu. Pa Pu Mang te nupa zong khat a sponsor kia ta uh hi. Upa, Pa Dong te nupa. Cin Ngai Cing, Upa Pa Khan Khup te family education ah.